Enin i Pa Pasian tungah lungdam ko masa hang. Tua ciangin kim le pam pan siate hi zongin ah, a kuakua pan ahi zongin ah, unau sanggamte hi zongin, mi ding vai-a nong painate uh ah tha le ngal i sih lo gim le tawlnate khawksa loin nong pai thei uh ah, a mimalin kinopsatnate zang thei lo bawl man lo hi manin ah, pawlpi, inntek pawlpi minin ken lungsiatna kong bawl hi. Tuni-in i gen dan mah bangin ah a lungdam huai diak deuh mi ahi a, midang lai-in ah, puipate hun lai khawng hi leh nopna cih khawng leh, bawi bawl cih mawkmawkte bang pen sa that lo, sa man lo, a go a lup lo, sa ai lo cih khawng, a tong a hang lo cihte in a mawk bawl thei lo ci mawk in. Ahi zongin ah tuni-in i hondampa Jesu Khrist hangin a zawng penpen bangmah muh loh pen zong pawi noptak i bawl thei hi. Tua Pasian minthanna ngah ta hen. Tua hi ciang tuni-in Tuni-in ah Topa Pasian, laikung lailak a gelkholte uh ahi zongin, Pa Pasian, nangmah thu Lai Siangtho kammal sinna panin ah Topa, gualzawhnate, BTh gualzawhnate ngah biakhual tungah Topa, tuni-in ah nangmah tungah Topa Pasian aw, lungdam ko biakpiakna hun tawm a kong zatna sungte uh ah nang in na tate thupha hong pia inla Topa, chairman a kipanin ah Topa, thugen ding, thungen ding le letsong pia dingte a kipanin ah Topa, music tumte a kipanin, ka zat uh Topa Pasian, sound system te a kipanin Topa, a mun a mu lo ding maw, a mu lo ding a zong a ki-um mang thei kawmkal ah Pasian in kei biakhual tungtang ah, tua bang a hun zang thei ding a damna maw, damna phatnate hong piak ciang zong nakpi takin ah lungdam huai ka sa hi. I Topa in minthanna vangliatna ngah tawntung ta hen. Tua kong cihna in ah, ka mikhuai bawm khua kipenna sungah i zong, khang bangzah a pai khin ahi a, i zong mite en le hang, BTh loh cihte, ahih kei leh BD cihte pen, kum 10, a kum 20 a na na pai khin ta. Hi ta leh zong, tuni-in ah ko a dingin maw, tuni 26, 2026 kum, March kha, tuni 27 ni-in ah ka pa a kizang ahi a, ka gen nop ah, mihing i hih ciang leh zong, mihing i hih ciangin ah, Khuaibung khua kisat ka theih zawh a kipanin ah, leitung thu ah, gal aih sa aih ah, i zong, Khuaibung a dingin ah, ka pa hi zongin, ka pa neu, ka pa thawng ahi zongin ah, sahang na na manin ah, sa na na ai hi. Tua mi pen a tawpna hi dingin ka um a hi zong, Khuaibung khua lawkim in tawh nasepna a tawpna ko inn sungah, ci ni, ko inn sungah, ka pa dam lai-in ah tua dan a kizang ahi a. Tua mi hi-in ah ka ngaihsut tak ciangin ah, leitung nuntakna ah, leitung i hin sungin ah, Pasian nasemte zongin ahih kei leh leitung a, a minthang, galmat samat a minthangte hinkhua ka et tak ciangin ah, Pasian thu lama a na masate le leitung thu a a na minthangte ka i ciapteh tak ciangin ah, Pasian lama masate pen masa mawk hi leitung ah zong i zong. In Khuaibung khua bangah, tana biakhual pupa ci ni, ka pa, kei a dingin ka pa maw. Khuaivum khua dingin ah lawkim in ah a kivui a tawpna hi dingin ka um a, na ka sa mahmah hi zo, na ka sa hi. Na ka ngaihsut tak ciangin ah, aw, tabang cianga ka pu, ka pa hong pattah lo a, i zo, Pasian thu tawh a na kikalsuan hi ta lawmlawm a cih tak ka ngaihsut tak ciangin ah, mi phak lohnate pen a lamdang hi kei, tua dan mah, tua dan hang mah hi ci, ci-in ah, ka ngaihsun a, note zong na ngaihsun ding uh a, ahi ta zongin ah, tuni-in ah ka gen nop thupi in ah, lungdam i cih, i zo, lungdam kohna i cih pen, ken na ka sep leh kei tungah tung pah lo, ka ta tungah zong tung pah lo, ahi zongin ah Lai Siangtho ah na tu na ta, na tate na tute hrangah kong pia ding hi maw, a cih dungzui-in ah, tana biakhualpu, ko sanggam pasal nga lakah biakhualpu in ah 80 le cih kim lai-in ah, TT a na vak a, i zo, kha khat sung Pasian nasem in a na vak a. Tua ciangin ah a pu kah ahihnate pen a pu in ah tu min a phuak a, tana Kap Biak Khual ahi a, tua ciangin ah Kap Tuk Ding ahi a, tua ciangin ah Kap Sian Zong ahi a, tua ciangin ah Kap Sian Sang ahi a. Pasian min bekbek a lo suk a. Tua na en le hang, tua mi a pu nasepna le a pu hihna teng a tu min ah lo to in ah, tua ciangin ah tuni in ah a tu masa pen ci ni, a tate tung pan a gilagah, biakhual tung pan a, BTh, mihingte in bangbang gel zaw in maw, mihingte in bangbang gel zaw in ah, biakhual tung ang tung a, lungdamhuai ka sa hi. Tua ciangin ah nua tawh zel dingin ah, gen zel dingin ah, tuni pen, i zo, tuni pen tabang hun ding mah kikaikhawm, a zangkhawm ding mah, paikhawm i hih manin ah, kei zong ka van gik ci ni, pu le pate in na tuantualnate ka ngaihsut ciangin ah, ka lungkhamna le ka dahna tawh kidim in ah, a beisa hunte bang ka ngaihsut ciangin ah, bawl thei hi leh maw, bawl thei hi leh, kaihkia thei hi leh, tua danin ki-um leh cih ngen tak tawh ka pai a. Tua hi in ah, ko unau biakhualpute pen unau pasal nga, i zo, pasal nga lakah, sangkah lo zong kihi sam lo. Tua ciangin ah Pasian thu zong a ki-um ciat hi sam. Tua dan ah, i ciat toh tak ciangin ah tu dinmun a dingin ah, tami khua le tui bangah, i zo, tami khua le tui bangah, inn 10 le inn nih khuamkhawhna ah, tana biakhualte pa tateng, i zo, inn nga bang, inn nga bang in ah khuamkhawh in ah, tua dan hun a kimang ahi a. Tua hi in ah i cin ngaihsun le hang, mite a dingin i mun i mualte a kipan ahih kei leh, i boihte a kipan ahih kei leh, i hun zat dante a kipan bangmah hi nawn lo. Ahi ta zongin ah ko a dinga, ko a dinga pen a khatna, a patna, lungdamhuai lua maw, lungdam a lamlam ding lo ngal um lo. Tua hi in ah tuni-in bangbang ahi zongin ah ko, ka pa Son Khua Gin Hak le Suan pasal nga lak pan ah tuni-in ah, Pasian lamah a gah muh masak pen mi ahih manin ah tuni-in ah hong paikhawm mimal teng tungah, nakpi takin lungdamhuai ka sa hi zo. Bangzah takin note in zang khin, mang khin, a kum tampi pai khin hi ta leh zong, ko a dia a khatna ahih dungzui note in kipahpih, nong kalsuanpihna tung uah nakpi takin lungdamhuai ka sa a, ko tung panin ahi zo, nong gim nong tawlnate uh a kipanin bangmah, thukzaw, piakzaw bangmah om kei phial mah leh zong tuni-in ah hong kalsuan mimal khat ciat pen mailamah i kitangsakna dungzui in ah i biak Pasian in panpih ciat ding, in kithuahpih ciat dingin ah, tuni-in ah i biak Pasian, na khempeuh i biak Pasian ap ka hi, ka ap ka hi uh hi cih inntek lam panin ah kong gen nuam a. Tua leh biakhual pen tawnkia leng, inntek lam panin ah ci leh, inn nu le pa lam pan ahi zong, sanggam u le nau lam pan ahi zongin ah, a sangkahna tawh kisai bangmah neih le lam om kei mah leh zong, Pasian in a sik nopte sik in ah zong, Pasian in a panpih nopte panpih in ah, tuni in ah a hi thei lo mihingte pen leivui lak pan Pasian in lamto, nimphual panin lamto ci-a la i sak mah bangin ah, biakhual sangkahna, a sangkah cil a kipan in ah, a nite, a ni nuamte, a gang liankhente, USA panin maw, kum khat in ah a sangsap ding teng pen theksa, a sang zum a tung lian. Tua ciangin ah, a mophu ding ci-in ah 50,000 ta maw, kum khat a. Tua dan hi in ah, ko inntek lam pan bangmah piak zawh ci ni, a u a nau, a beh a phung ci ni, tua lam a pawlpi mite lam panin ah bangmah kipia zo lo maw, koimah pawh tua dan ciat a ki-om in, tua dan tawh amah pen kikahsak to, hamsa le zong thuak, nop le zong thuak, gal lak sa lak a ci ni, pai kawikawi, tua banah amah pumpi bang a dam lo hun zong om, ahi zongin ah i lungsim ah thu ngen, tua dan tawh kikalsuan ngen uh hi in ah, tuni in ah, Pasian thupha tawh BTh hi, a zawh ciang dong ah, a zawh ciang dong ah, kei bang a huh, hong panpih mimal koimah zong ka thei kei a, ahi zongin ah, hon ah USA a nite, a gangte, ahi zongin ah, ahih kei leh mun tuam gam tuam pan, ahih kei leh khuakim khuapam, khuasung tuisung pan, mimal tung pan a huh mimal khat ciat zong, a lungdam huai a, a bei a kiam piakkhiatna zosia ah i biak Pasian in a thuk piaksak ding ci-in ah, i biak Pasian a phuzaw hiang ci-in ah gen nuam ing. In ka gen ding zong tam napi in ahi zongin ah ka gen nop pen, bangci ding a gen gen leng bel um in cin, tuni in ah khat veivei zong zumhuai maw, khat veivei zong zumhuai, khat veivei zong lah, ahi ding mah hi cih khat zong zel in ah, mite a ding bangmah hi nawn lo i zong, BTh hi cihte pen bangmah hi nawn lo. Hi ta leh zong, tuni in ah a lo thei lo ei a ding ah a khat veina ahih mah bangin ah, tua bang a a kibawl hi mawk in ah, tuni in, inntek lam panin ah ko bang, kei bang tan ah inntek thugen a hong ding kei, biakhual a ding a pu, Mungsen a ding a pano ka hih nungzui in ah ding kei hi mah leng zong, tami pawite a kipan bangmah ka huh zawh, ka panpih zawhna om lo. Hi ta leh zong amau hatna tawh ci ni, amau hatna tawh, bawng khat bang go, tua ciang vok khat bang go kei uh in ah, tuate zosia zong tuni in ah pai mimal khat ciat in, tui in tui ta kei leh zong, i min lim ta kei leh, an ne lo, sa ne lo a, in paisal lo ding uh cih zong gen nuam ing. In a tawpna ding ah tuni in ah, biakhual i cih pen Pasian lamah kizang ding lo, BTh cih pen leitung thu hi leh BA maw, Bachelor of Art maw, Bachelor of Art ci-in ah a Mang lai bangah om kei, kei bang lai bangah sim kei, ka sim ngai khat ngai bilbel in ah. Tua mi hi in ah pa cing khat, nu cing khat hi in, hi ta leh zong mihing i hih tak ciangin ah leitungah, i kizatna, innsuanna, ahih kei leh inntenna, i khua i tui ah, i hihna khat pohpoh ah, cinna, cin lohna ahi zongin ah, pawlpi mite zong, khua le tuite zong, kim le paam pan ahi zong, u le naute koimah poh tungah kong gen nop ah, mihingte pen Pasian leivui, nimphual pan lamto a ahi zong, nimphual pan lamto a, nimphual pan a kipan i hih man ah i tungah nim themneng khat zong bang thei maw. Tua ahih manin ah tua a nim bangte, kawk lo in ah, i siapih ciat ding cih zong ama tungah, mailamah a Pasian manggam nasepna hong kalsuanna dingte ah, tuate ah zong i kalsuanpih a, thungetna ahi zongin ah, bang ahi zongin ah, i panpih to lai ding cih zong thum nuam, ngen nuam lai ing. Tua ciang leivui panin maw, leivui panin mihingte a lamto a, tuni in ah amah zong leivui pan Pasian lapto. Ahih man leivui zong nam mai thei maw, leivui zong bang mai thei. Tuate pen ei, u le nau, sanggam koimah poh, pawlpi mite a kipan tan ah deihsakna hong pai zosia in ah, i phiatkhiat siansak i maw, a hoih lo a om khak zenzen le i phiatsak ding, i hetkhiatsak ding, i zakkhiatsak a, a namte pen i silkhiatsak ding cih zong tuni-in ah pai mimal khat ciat tungah ngen hi ing. In bangbang zong ah gengen le tampi om ding maw, ta zong ah tua cianga hun i zak le tabanga i hihna tungah i hihkhelh, i genkhelh, i sepkhelh, i bawlkhelh a om le Topa in mawhmaina hong pia hen la, i genkhak tasun ah mailamah a picinpih a khanletpih dingin mimal khat ciat Topa in thupha pia ta hen. Tua ciang ci ni. Ko Daitak, ka dan thupha ka ngah uh. I biak Pasian in tua sangin le boih sangpi a ngah zo dingin i biak Pasian thupha piaksak ngiat ta hen aw. Tua tengin ci ni. Halleluiah. Lungdam hang. I Topa tungtawnah hih ci danah lungdam thu ka gen loh ding pen hisak thei lo ka hih maninah, tuni thugen khuan hong pia chairman-te le pawlpi upate le siate tungah lungdam thu ko pasa ing. A hang pen biakkhual omzia pen ka et cianginah tuni-in thugenna hun ka nget theihna pen tua Muanno in hong genna paninah a Pu Hau Pau in zong a kicinga zong gen tuan lo inah, tua pen tawmkhat hong gen dingin tua ciang kei in lungdamna thu tawh zom ning. Hih leipi zangtang thu sut ding hi lo hi. Sut ding cileh kei lo ngal hih leipi zangtang thu a sut thei ding om kei. A tomkim hi ziau. Tua hinah hih leipi zangah boih BTh hi boih lungdam kohna a piankhiat nadingin pen 2008 paninah a sisen kigual khin hi a, 2009 panin khuak a kisat suk hi. Tua zawh paninah tun kum 20 a cing za kita hi. Tua paninah lungdamna thu piankhiatna pen hih ka biakhual pianna pen ko zong hong huam kha inah, Pa Vial Khan Dai in zi na nei in a zi masa pen Zen Ngaih Huai hi. Zen Ngaih Huai suan le khak pen Zam Za Kapte hong hi to ve. Gin Sian Thangte, Cing Khan Lunte, Gung Suan Cingte hong hi inah, Gin Suan Kukte. Tua paninah Zam Za Kap zi pen Man Lian Cin hong hi. Man Lian Cin tawh U Zam Kap tate pen tua Bial Khen Mang hiah a tum pen Thang Khan Muan hi inah, tua ciang na zi hong nei kik in keima nu Zen Za Cing tawh hong kiteng cianginah ka nu uh pen Pa Dai tawh a man zi hong neih cianginah ka nu uh pen Huai Ngaih Cing tungah Gin Khan Mang hong piang in, Gin Khan Mang khit ciang Huai Ngaih Cing hong piang in, tua Huai Ngaih Cing le Mung Sen hong kiteng cianginah Huai Ngaih Cing le Mung Sen Hang Khan Nung tapa hi hong hi hi. Tua panin Huai Ngaih Cing pianna Zen Za Cing le kei sung khat suak hi inah, a pu la hi, a papi la hi thei. Lungdam lua ka hih manunah hih pen gen lo thei lo hi ing ci inah, sang hong kah dinginah hong vangsukin mialpi mialte ah a nu tawh a pa tawh hong vangsuk. Deihtakin a thu ka ngetsak a, a pute in zong bangbang bia hiam, bek pia tawh bang tawh amau hih theih khomkhom in hi uh a. Tua zawh cianginah kum 3 a cin nang hun kuana hun hong sia, tua ciang ama dam loh tawh hong kizom zeng gawp hi ci gawp ci, dah ci taka dah inah Huan Ni Kai Lunte lungdam koh ni bang guahlak dai lakah ken hong set inah hopih in, tua danin om inah hih ciang tana a tung thei ding mahmah in a tuat lo hi. Tuninah hih cianga hong tun theih pen lungdampih mahmah ka hih maninah tuninah i biak Pasian in thupha hong piaksak ta hen. sup le baina hong thuak khuapih tuipih inntekte a kipan panpih zawhna muak zawhna ka neih loh hang un ah a pute teng in ah thupha tuni in i piak i Jesu in ah khansauna thupha, mailam a gelna a nginnate tangtun zawhna thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam huai hi. Tuni in keimah tuni in ah ding lo hi leng ka lungnuam thei lo ding, gen lo hi leng ka tawldam thei lo ding manin ah amah dam lo hi lai, kei 2014 pan dam lo hi lai. Tua dan a kei nangawn sihdak ging le khuapih tuipih ten Thang Khan Lian si hi ta ci a hong kidelh. Tu-in ah ka tute ka Biak Khual Boih Lak, Thang Khan Muan Boih Lak a mu ding a ngak ding a Pasian in hong damsak hi inteh cih pen kei kilametna hi. Tuni in ah hih Leipi Zang ah lungdam kohna Boih, BTH hi Boih lungdam kohna a khat veina hi. Nak lungdam mahmah ing cih pen tua teng kong gen ding a, phatna late bel amau zong khek in cin la ka deih mahmah khat om in, Manager Chairman pan sam nang cin bangmah ka piak zawh ka tuh zawh loh hang in ah tuni in ah hih a Leipi Zang sungah Bika khansia hi ta ahih manin ah bangbang ahi zongin gindan ginna kei ta leh puan khan sihsak pak ni. Hun kinawh luai man a kicingtak zo lo ka hih manin ah Topa Pasian, nu le pate vaihawm siamna, koimah peuh vaihawm siamna tawh Pa Pasian aw, tua bangin lungdam kohna hun nuam khat nong ngahsak ziangin na tungah kipahthu kong gen masa uh hi. Tun le suah dia ko manpha pen, lia le tang bawm note. Sianhuai kil bang ding khang khong un, ding pan lun pan ta un. Pianna zo ka men lo na ding, ding pan lun sem sem un lo. Ding pan tawh Pasian lopi lawhcinna. Zingkal minam in semhoih un, lung kituak in. Mi nekna gah pha in suang un aw. Amen. keyboard na daisak phot le thu khat ngen ning e. Ko ZYO Khuaivumte in khuasungah lawhcinna nei, pilna leitung thu lam hileh Pasian thu lam hileh lawhcinna neite Lai Siangtho lamah BTh boih la pan a tung lam siah late pahtawina silpiakte ding cih committee member pass hi in. Tuni ciangciang Khuaivum khuasungah khangthate a dingin nih hi pan. Tua mi a ka piak uh maw? A masa Khonah khuapi ah Mungno tangval Sawlian Mung ka pia uh hi. Tua mi pen a program pen kip setting diat buat emergency setting ahi cianga hong mi pen kipia thei lo in ahi na kipia. Tua mi pen a hun pen all a kisetting ahi cianga kibawl man maw? Tua mi ka piak ding uh lai pen en maw? Tua mi hin maw? Hong sim khe ning e. Zo Youth Organization Khuaivum lungdampihna laipi le pahtawina laipi. Tangval Kap Biak Khual, a Kap Biak Khual, nang in Zo Christian College pansa 2026 kum in BTh tawh lukhu nelkai nang ngahna tungah khua le tui a na naseppih ZYO Khuaivum in zong hing lungdampih mahmah ka hih manun tami lungdampihna laipi kang pia uh hi. Maban ah na sin ding le na sep ding zosia Pasian in nang kithuahpih semsem hen. Khua le tui a na nasep uh ZYO Khuaivum unit ka ciang hi ziau. Amah suaite bangte om lo, a piate a makaite hi pah ziau le le ciah a suai pen ko um ziau le kai ziau maw? A suaite bangte kisan sai suai lo. A suaite ngen ziau le cin hi. A ni teng, a ni teng dan hi, a ni teng dan hi. Kholo kei na nget ding maw? Hote to ziauziau vo, tua hi lo leh lap lo di. Hong hong a. Kumat to naupang teng khut tuan to ve. Tuan tak to, tuan to. Tuan to gop gop le. Lungdam huai a, khuapi khuapam pana pai lungdampih, kipahpih, nuampih, tha seng, khuttawite bang nei lai, ngawng dim taka puante bang awhsakin hong kipahpih, nuampihnate uh kong thuk zo kei nung, i biak Pasian in a zah tampi hong thuk ta hen. Amen. Tek thugenna pen ka pa hun nei khin ta ahih manin ken nei nawn kei ning in, zaksak ding hon khat tua i nek i dawn dingte hong piankhiatna tua mi themkhat hong za nuam, hong zasak nuam ing. Ka gel laitak un kei nong theihsa mah bang un bawng zong khawi lo, vok zong khawi lo, ak zong khawi lo, bangmah khawi lo hi leh zong, lungdam luaina ka gel mawk uh leh, a pa neu maw Thang Ta in ken bawng khat na si ning ci-in, a pa neu in bawng khat, tua leh vok khat zong hih lai ni ci, tua mi vok khat kei mina hih ci ne. Tua leh a meh guak hi thei mawk lo ahih cianga, Cikha Tunpite in antang ip khat maw. Tua leh Pu Tha Liante in zong ak kaw, sel guk, Cing Neu zong sel khat. Tua leh a Pa Bawi zong antang ip khat, tua leh Lian Lun Tuang zong antang ip khat. Tua leh nopi tua i niangtui dawn bei teng maw, tua teng sinah, tua ciah a gangsang ka ci uh, tel vat kei lo sin Kim Nu maw, Kim Nu ten teng thum, ci bang panpih uh ciang tua a kine thei, a kidawn thei hi ci pen, lungdamna thu note mai leh i biak Pasian mai-ah a gen hi, a seng, a sum, sanggamte zosia Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua hi pen i manman ciang na ciat tawn ciat dingin i cial phapha ing ei, lungdam ei. Tuna i ve. i za kha uh a, i za thei uh a, a lungdam huai hi. Christian College, Chanmya Aung Si, 3, Kalay Myo, Sagaing Region, Myanmar. Accredited member of the Association for Theological Education in Myanmar. The Zo Christian College, on the recommendation of the faculty and by virtue of the authority vested in the Board of Trustee, confer the certificate of Bachelor of Theology upon Ka Biak Khup, who has honorably fulfilled all the requirements prescribed by the college. Witness our hands this day, February 28, 2026. Board Chairman, Principal, Academic Gian. Pawlkhat in buai a ngah ciangin ah, BTh, BD, MD, MTh cih khawng, PhD cih khawng a ngah uh hangin ah a lei pawlkhat om hi. A ngah a kici khempeuh man khit lo hi. Tami pen, tami certificate pen, tami letmat pen zuau hi lo hi. A man hi cihna hi a. Tua ciangin ah, a diktak a kibawl hi cihna hi a. A kisap le a kisapna, college sang khat pohpoh ah a poimawh dan kizang thei hi ci-in kote a teci ka hi uh hi cihna hi a, tua board chairman tawh, principal tawh, academic dean tua tengin suai ka kai uh a cihnopna ah, a phauna, a sakna, hoihtak a piak uh hi, hi zuau hi lo hi, taza uh hi cihna hi. Tua hi na, tu na. Lungdam huai ci, lungdam nei ci, lungdamna thu khat vei ngen thak kei nuam ing. Lungdam kohna lamah pai masa ning. Lungdam koh ding bel Pasian thupha tawh sanggam le nau a kitam lo ah ka sim zawh um lo, Pasian thupha tawh. A min a ka lawh ngiatngiat ding le ka lawh zawh ding um lo ahih ciangin, ka sangkah a kipan ahi zong, sum tawh ahi zong, pawlpite thungetna, pawlpi mun sin ah thungetna tha tawh, thu tawh ahi zong, ei tawh kisai a panpih mimal kim khat ciat tungah lungdam ci-in a tom in panan gen ing. Mitlawh dih le ka cina tungah zong ka theih ngei um lo. Tua ka etzual le ka ciaptehna bu sungah 25 bang pha, tua teng sung pan ka theih ngei nga phak zaw le, ya bi tua sia a min lo leng, maite khat veivei i min kilo leng, ya le kilo pian le, a siatna pen lo ciang kei tawh kisai a, a pang kha zo sia tua ka lungdam hi ci, a lungdamna masa in gen nuam ing. Tua zawh ciang le tana sangkahna tawm khat gen leng. 19 kum in khat vei sangkah ding ka kuan vua. Tua min Covid hang tawh ha khat bang a sang a va om manin kal nih khawng bek kah manin tua tawh Covid hat ciang kikhak in. Tua ciang 22, 23 ah tua na kong zom kia vua. Tua mi sungah, kah kei a pen ka lungsim bel kah a nuam mi photphot kah a ding. A pheng tha cia consensus ni lo kah a ding. Pasian sui ding. Ka kah le kimu ding kici tua tua ka pai le. Lai Siangtho pen, Lai Siangtho sung pen, Lai Siangtho sang pen a tom in kici gen le Pasian sui na ding mun na hi lo in. A piangtha sate kah na ding mun na hi zaw maw. A tom in gen le Pasian sui na lo mah theology lamte kisin ta ci. I theih i upna a kip dehdeh na ding a thute a thu a kisin in. I piangtha ding cia Pu Muan gen a tawp dong tung zo ding aw cia. Ahi zong Pasian a suite mu ding cia cia ken sui ngam kai cia. Tuna mu hi ci khat le Pasian minthan na ding a gen hi. Amen. Ahi zong Pasian sui na pen Lai Siangtho mu ding masa kei a ci hi ni tua mi khat. Gen aw kah kei un a ci kei kah ding hi tua mi khat. Gen aw tua cin le, tana vaihawmna, tana sepna piakpiakna hi leh bawlung khawng a sui, a sui ciang a phulam pan en lei, a nete, a siam lote kimu bai a, tua hi zong, tua zong tun, tana piakpiakna hi zong, tana nasepna zong, a phulam pan a ngenten, aw, tua ta kisam ci, mu ding ka lamen a, a patna ka ci mah bang, a patna hi zia in, tate, ci luma tua bang sungin, khat le khat, aw, ci, kitheisiam ni ci tua mi zong ka beng gen nuam kei. Tua ci tana ei, a tawpna ka gen nuamna bang gen nuamna kei ci. Ei leitung mihingte tuni kipahtawi a. Khat vei ciah, ei Pasian in pahtawi ve hi a. Tuni ei kipahtawi a. Pasian pahtawina ding a tuni a. lungdamna pahtawina hong pia teng zosia vantungah Pasian in pahtawina piak ciang a sang khawm a kimu khawm ding, biak Pasian mimal kim khat ciat thupha pen kimusak kim ciat ta hen ci, tua tawh thukhupna ning, lungdam. Hong ta hen aw. Amen. Ka lungdam cih lo ngal amah tungah bel bawl ding khat zong nei keng, Pasian in zong mu in teh. Tu-in a pute nih, a nu lam panin pu nih suan tun tekengah numei li kam vua. Hi le zong a nute zong milak pan zong a mawl sim veve pawl hi ung. Bangmah theihtheihna zong nei lo hi le zong kei bang bel kei tungah panin nuamna cihte pen a um thei gige kipahna ahi hang Pasian in zong thei teh ka ngaihsutna le ka zekkhiatna bel hawm khuahuai hi le zong kei tung panin Pasian in zong itsit ka hih loh lam thei teh Biakphual in zong thei teh Mongsen in zong i hong thupi bawl mahmah ei, ahi hang ko ama tungah bangmah thuk zo kei ung. I maw aw ci a suk a tong hong hilh mah i nute i phut zang nuam le i keng zui lo a cih dan ka sin lua tu laitak bang kei bang bel zong ui tam nuam bel lo. Ahi hang Biakphual a dingin a nute pa pu nih suan tu laitakin numei li tom ngen mah. Hih ci bangin ka ngaihsut ciangin nuam cih tak ka nuam mawk a, mi a ding ABC ciang hi mah. Biakphual a ding DGH cihte kei bang a sim buatbuat in a mal gawmgawm in a ci thei maimai ka hi a. Ken thupi ka sa a, ko nu teng ka ki-et ciangin ka sungva lengte a dingin a kipatna le a tawpna hi le kilawm ka sa mawk in ka ha a sia in ka kipahna hi tui a luang in ka hasiatna hi tuite a luang hi. A nu ko tua a om Lamka khat om Samphu tong a, tua teng sunga piang dingin amah a kipatna le a tawpna dingin ka mit in mukhol mawk ahi ve. Tua hi ciangah ka nuamna pen gen lo thei lo, ka kipahna pen gen lo thei lo. Pheden ke a pangpai a zong mungsen ken maw bangbang le bangmah na tung va bawl zawh ding nei lo. Hi le zong biakphual tungah thu tawm khat gen teitei ding. Tua pen kei ka ut penpen ahi ci. Ka vaihak le mungsen in na mang hi lamah i kei kici thei mahmah lo inah ka pu tung kungah, pu tung aw ken tua bang a nute li thum sam kai ciangun nute lam pana thu gen lo cih bang ka u teng ka nau teng gen le zong kei a gen teitei dinga i biakphual hong tuna kipana ngaihsutna a na nei gige sa kai cia gen lo a inn lam ka tun dih pen ut vet lo kai cia ka pu tung gen thah saksak kai ve. Tua hi cianga biakphual tabanga ngup ciang ka kipak semsem a, kei pen ihmut cih zong a bawl thei lo kai cia zan ciang thu bang ka ngen a, Topa ka deihsak zahzahna le ka kipahpih zahzahna nang theite maw, a tungah a hoih a pha bawl zawh khat zong nei keng, nangma hong piak koma zawhzawh tantan nangman theite maw Topa, ahi hangin ko sisan pan pa nih nong piakte sung panin a lengkhia nu a cih, nu a cih ngate ka um uh a, tua teng sung panin nangmah in pa kileh amah a palhkhia a nong siamsak lungdamna lawmlawm ing e maw Topa, tua cih loh ken mabanah nua le ma ah kong ko ding dang leitunga dingin om nawn kei le kilawm maw Topa, hi a ta cianga hih ci banga biakphual in ko sung pan a a nu ka inn kituam gen ta ding ning a inn sung lam pan cing khil lua Pasian in mi tawh kikim in zong siam a hiang tua a nu um lai teng sungah zong Pasian in ka khomkhom un mi tawh kikim in siam Pasian in mi nuai a zong mi tung a zong koih tuan kei a hun lian nang koih hi. A hiang tua a tonu li teng sung panin hih ci bang pen a kipatna le a tawpna hi mawk ding cih pen kei ngaihsutna in kei pen ka ha a si e. Ka ha a si en hi le zong Topa ngaidam o nang mi tawh kikim a siam mi tampi nu tampi a neite zong hih ci bangin BTH hi boih la a lungdam a ko lo mi i za a 90 pek um in cia halleluiah Topa na minthang hen ci keimah ka inn va kiko ziahziah leng kei bel Pasian tungah lungdam a ko ko nu khat na hi ta bilbel kai cianga tua mi kei zong lungdam lua a huai ngat pian danin ka pate uh pian danin i cia a pu tung uh ci pen ken zop lo dih e. Ka pate uh pen na theihsa bang va Khuaivum leitangah ka pate uh unau nih ka papi bel gol lo ta ci-in ka pan bel a khang tangthu hong gen e ken thei hi le zong ka papi in ka pa pen a upa in a na lutpih in tua ban pana ka tana Khuaivum ah i a min sia lo hi lo i sanggam tung dingte beh le phunga na man in tana keima innkuante ka pu Son Khua pen phusa a na nei cih ciah ken bel khang tangthu hon khat thei e. Tua ahi cianga i kei bel ki-angtangsak leitung thu a tun hun a kamna zong ni ong ci pi ong ci mete mekang hang ngam lo zong khat zong om lo Pasian zala kei thupina hang lo. Biakphual tabang tun ci bang ci maw nu ta zen ci i mungsen teng pai kei bel i min nopna dahna han ta bilbel va pai a papi na om i maw bawng sui a maw biak i mungsen te nupa ang pai ci nu Topa nangmah in tami hanga na sanggamte itna na tan zawh kei leh kei itna tang na ni teng ci hinte maw ci. Ka bawng uh pen ko lai ta a nong ngen nei nih bek mu to. Guk bang muh lo a a ha a sim nei e. Tang thei kilkel lo. Ni zong kal zong suan thei lo zong am thei lo a hi ci um thu ngen thu ngen tua hi mai. Aw Pasian in tua ciang tawh ki en phot vuang ci in ci. Ni halleluiah ci ci di lo nga la dang pang mang ki Pasian in mai dam ah i nang semsem ding hi ei maw. Mungsen lungtang ding zong ka thei pau se lo a a bo zong hi lo, Mungsen in bel a phat zong hi lo, i hihna tantan a ngen thei lutlut a kei ka lungdam mahmah hi ven maw. Aman zong ka ute in ngaihsut khat na nei buang in te mawng ci dia, nu Topa kei dah lua ing ci. Ahi hanga nitak a thu ngen ke, Topa aw, neih le lam tawh ka kihuh zawh loh hangun ka itna tantanin ka tapa Biakkhual mailam a nuntakna nangmah in mapaina daupaina thupha teng piaksak aw, BTH phut ahi lo. BDM dipdok pha ciang dong tungsak lai inla, khatvei a tungah lungdamna thu a gen kia dingin siam aw maw Topa, ci-in zan nai 2 a thu ngen mawk ahi ve. Kha Siangtho in koite ci dah i lawng mawk ahi ve. Tua cianga leitung hi maw, i nuam ciang kidah. Thusuakpi khat ka lungsim ah hong kilo in, kei le kei e, kei le kei ka lungtang kina khat in, i maw, i nute cih dan hi leh, kei a la kam zong thei hi mahmah lo. Biakhual nu le pa ka lungdampihna, ka nai mantak, ka sanggam sung vah numei nga teng lakah tabang a lo amah a neu pen hi. Ahi cianga Biakhual nu le pa ka lungdampihna ah, la khat ka lungsim ah a om in, a malmal in gen in sa duatduat kei ning. Lamdang, ken koimah zong va dong het lo, cikmah zong ken la mal khat zong gel thei het lo. Tua i nang vontawi gia bang kizun, tuklu nelkai no tawh tuang khawm. Tuklu nelkai no tawh tuang khawm, sianmang saulin no tawh pal khawm. Ka mi ka lungsim ah hong suak hi ei guai. I, ka mi ka phuak vawt kei, cikmah a la zong phuak lo. I, koite ham hi leh dahna ci leh a nawk mai, dah lohna ci leh a nawk mai nu khat hi nga. Ta teng la in ka phuak a, ka naute gel, Mungsen le Huaingat, ka pahtawina ko sungah pa nih hak ah, ama sung pana a piang Gilgah Biakhual ka ciang tun ka kipahpihna la hi a guai. I, tua ciang hi ne lai hun kizen a kipan pen hun sau kizang thei lo di ci hi maw ngai cia. Kei pen hun am thei mahmah ding cih pen kei ngaihsutna hi leh zong ei gua hun deih hi lo ai ciangin maw, Pasian in tuni a hi ci banga i lungdamna thu i gen, leitung vantungah gen denden din thupha hong pia ta hen aw. Late nambat 105, cang 1 sim ning e. Topa tungah lungdamna ko in, ama min phat unla, ama nasepnate mite lakah kitheisak un. Ama tungah la sa un, ama tungah phatna la sa unla, a lamdang ama nasepnate khempeuh gen ciat un. I Lai Siangtho dandan in ah i gamtang khin ta a, ka mit tawh kisai gen na ci lehang, gamphatna tawh i lah khin ta a, Topa tungah lungdamna i ko a, ama min i phat a, mite lakah i kitheisak a, Topa tungah la zong i sa a, ama nasepna lamdangte zong i gen khin ta hi. Topa minthanna tang ta hen. Amen. Tua ciangin ah Biakkhual in ah tomcik khat a hong gen a, hi leh zong a lamdang a lungdam huai deuhdeuh amah sang kah lai in ah, zetna i ci dei mah, ahih kei leh Pasian hatna i ci dei mah hong tuak a, lampai thei lopi in hong um a, hahkat mahmah in ah tua bang kawmkal ah a hong hawh hi ciang ah gualzawhna hong la hi a, lungdam a huai deuhdeuh hi cih pen i phawk a, tua ciang ah a lamdang ama nasepnate pen gengen ding, saksak ding mah in ah kei zong nambat khatna na koih ing cin gen nuam ing. Tua ciang ah na phuakte zong siang sang e, mungno mah phuak hi tua maw, tana pawlpi mite sak. La phuak siam khat zong nei vawh lo cin ah, tua ciang ah, tua leh a sang kahna a laitan nong kigen lo napi, kote tawh kimu leh ko ham vawh lo ta ven. Mangte tawh kimang lai zong tana sim mawk vawh lo in maw. Mi thupi khat nei na hi ve maw. Khualam ah upa hi leh, hausa lam hi leh, a nei hi uh teh ci keima hong muhna hi. Tua hi in ah la phuak siam lai, sikkhen siam lai, na teng thuah kim maw. Tua hi mawk hi. Na cia hi lo khat zong nek khat hong siam ding pen pha mahmah hi. Tua pen siam nawn lo ding, Topa thupha pia sak ta hen. Ai, bel maw. Ko siate pen belamte nuntak zia ning a tua kong thei ciang bang maw. na kibipang ba thei hi maw, cia maw. Tua ciang a, mah zong nakpi na pal lai na, tu na upa um bawng hi, Leipi zang ah pawlpi upa hi ci zong i phawk dih uh ahi a, taksa gau ah muanhuai hi cih pen ko siate lam pan zong ka muhna uh hi ci gen nuam ing ei. Tua ciang a biakkhua genna tungah laisa piangthak lo peuh Lai Siangtho sang va kah dan ahi maw amah pen. Hi leh zong lungkia lo in a sui ding ci Lai Siangtho sang kahna hong kisui, hong kisui in a Pasian in natna teng tawh hat ahi ding mah hong kimukhia in a, hong kimukhiatna tu in a a suite in mu dia ci man ka mu ta, hong cih theih ciang a Topa tung lungdam thu puak masa hang. Amen. Lai Siangtho sang kah pen a thu in a ci lehang piangthak sate kahna mah ahi hi. Tua ciang aman a piangthak lo lam kithei vilvel in a sui in a mu hi. Topa in minthanna tang ta hen. Amen. Pawlkhatte a piangthak lam zong thei lo in a kah cih tak kah in a boih zong la in a boih sangpipi la a, ahi hangin a boih kician sangpi la le zong tadan a mipi la sim theih ding nei lo zong um hi. Tua pen kician mahmah hi. Topa minthanna hi ta hen. Amen. Tua ciang a sim theih kicianpi zong nei phial mah leh zong ka piangthak kei ci lo a, ahi dan a na kah toto ciang a na hong sep ciangin a pawlpi sungah a buaihuai pen thuphuan khian hong pang tawntung hi. Mite kipaksak lo maw, tua hi lungkhamna ahi hi. Tu na biakkhua bang ka sui le mu ing ci, tua in mu lo va boih ngai mawk leh tu tana Leipi zang a sia om ta ci lian luan ding hang a. I cia pahtawina langsa dupdup teng pen ahih leh, ei, i ci kha ci ei cia hong gen pah teptep ding teng zong na hi pah ahi hi. Cih pen i phawk ding uh sa hi hang. Tua ziakin a, lungdam ko tak mahmah hi. Ka pai Lai Siangtho sang kai cih pen hamsa ahi a, kum a kikah ahi a. Kei bek zong boih tawm lo khat ka lak hai na kum 3 bang a kibuaipih hi. Ahi a kei a pen a boih a tawm khat hi. Ei gen tak kei ci ni. Ahi a kum in a kum 3 bang a va kikah ana hi a. Kei zong na baih lo hi ci na, phawksak nuam ing. Tua leh eite pen tuni na bang gen nuam ka mai cia ahih leh Pasian nasem dingin ah i kisakkholh pen biak, tena biak khua kisakkholh a kum a ha a om ding a, a nu a pate zong lime cih kum zong om dia sawt nai lo dih hi, kum 10 pha nai lo dih hi. Hi leng bang dia lungdam ko ta ka ma ci-in ah gualzawhna in Topa hi ci-in tena Lai Siangtho suang thei mai ca leh Topa hang liuliu mah ana hi a, tua ziangin ah Lai Siangtho sungah Thukhente a lian 13 sungah Samson tangthu ket ciangin ah Samson in ama nasem ding, Pasian in ama nasem ding mi khat a siamkhiat ciangin ah ei dan a kisa phingphing lo in ah lungdam a ko tak ciang i theih loh kal a a nu gil sung na san a Pasian na kisakkholh ta hi. Topa'n telsiamsak ta hen. I nu gil sungah i up lai zong hong kisakholhsak. Amah Pasian lamah na kisakholh ta hi. Samson en le a tangthu en le a cin na kisakholh ta hi. A nu kungah bang ciam a ciah leh nang ta nei lo a cing na hi. Hiang Israel mite pen Pasian um lote khut sungah a thuman loh ziak un ah kum 40 sung saltang khin ta uh ahih ciangin ah a thahat mahmah nang sung panin ah piangkhiasak ding hi ci-in ah kisakholh ta, Pasian kisakholh a. Tua ahih ciangin ah nang a nu bek zong tua kipanin kidawm in, khamtheih zu lengga zeizun na khat pawhpawh a nin khat zong tham kei in ci hi. Topa minthanna tang ta hen. Tuni in ah tana biak khual taciat tun theihna ding in ah Pasian pen sawtpi in ah kisakholh a, a nu a pate zong a kisakholh ding in ah thu pia khin ta hi. Tua ciangin ah oi ngaihte nupa in ah thei nai lo dih hi ang maw? Aw, Topa hi mawk maw? Ci dih maw? Ama suah ma a Topa in ah nang kisakholh in ci hi. Tua ciangin ah i ta khat, i suan i hak khat Pasian nasem nang kisak ciangin ah kei kei ve nge ci lo in ah tami mun ah bang phawksak nuam kua ciang leh nu le pa zong patteh, nu le pa zong sukha ahi hi. Nu le pa zong tu in ah i ta i ci ta ci a kidop mahmah ding uh phawksak hi. Hi ka sa guaiguai, sel nang a om ei. Tun biak khua, pi ci thing ta, i khawng a sia kha dih ta. A pa ci kha khawng lai, zong kha min vak den kei le pai gen dih ei. Halleluiah. Topa minthang ei ni ci dih ei. Cin lam bang ciat lo dih maw? Ciat lo dih, na pai dih, na kawk lo dih maw? Deihsak lai cia maw? Tua hi, tua hi ciang ah, tuni in ah i lawhcin ciang in ah i ta ahi zong pai tungah i lawhcin ciang in ah i nu i pa tung ahi zong in ah i ciang in ah tate zong hong sukha a, nu le pa zong kidawm in, a siangtho lo tham kei in, khamtheih zu ne kei in, a ci ahi hi. Pasian sawtpi in kisakhol hi cih pen i phawk ding hi sa hi hang. Tua le nu le pa nasan tua dan ci leh a teelkhiatte tungah bang ci mai ci ahih leh tua dan mah a na cian na nu sung panin ah na suah ma in ah kong teel hi ci leuleu hi maw? Tua ciang tuni in ah tan ah a lungkhamhuai mahmah i cih sa mah pen ah ang piangthak lo a hong zo hi mawk le pen lungkhamhuai ding, mite lungkham suah ding hi. Mite lungkham suah ding hi. Cih pen tuni in ah keima awlmawhna mahmah hi hi. Ka pate khan lai in ah lai pen kithei lo maw? A pil mahmahte in Zolai tawm khat thei hiuhiau pan hi. Tua le khumi lai pen tu lai dan a phone a kihih ziahziah hi lo maw? Lai kihak tengteng hi lele maw? Lai kihak ciatciat. Nungak khat in ah ka pa hong gen ahi a, nungak khat in tangval khat ngai. Lai hak nuam a lai, a nungak nu a lai thei lo. Tua ciang khuavak a lai thei lopi khat a kitheisak khat um in ah, tua mi in ah ken ngaksak ning ci ci maw? ABC bel tawm khat thei. Ahi hang a Zolai a nang thei lo. Ken ngaksak ning ci hi. Tua le a sak tak ciangin ah amah, amah theih sun teng mah at A bekbek gual phei. Tua ciang B bekbek gual lel. C gual lel maw? A theih teng gual suk. Sa haksak lian a, a lawmpa na ngah ciang ngak nuam lua. Lawmnu lai ngak bang teng kia ding cia sim tak le A bekbek, B bekbek, C bekbek a ciang ngak khen lian thei lo. Kamvai hak leuleu lawm aw na lai at pen thalawp tak a sim sawm le sim thei lo hi, kisim thei lo hi, A bekbek kigual, B bekbek kigual hi. A lawmnu a pai, u, ka lawmpa nu lai haksak bang ci at, bang ci dan a at na hia, kisim thei kei ci ve a ci le, a mo ten sim thei kei man ci, Manglai tawmtawm tawh ka hel hi ci ei maw? Tua bang gen mong kum ei ci le tuni in ah biakkhual a theih na lam in ta le hang. Manglai tawmtawm tawh hel lo ding a taktak ta hel a at thei ding pite ci ta hi. Topa minthanna tang ta hen. Amen. Tawmtawm hi lo ding hi maw? Tua ciang a nei ta hi hang ci hang le nuam hi. Tua ziakin ah tua le Kawl lai tawmtawm hel maimai lo a taktak a mi lungkham lo le at thei ding hi ta hi hi ci zong phawk kei sia na ta gen ka hi hi. Tua le tua ban i kician nuntakna ah ahi lopi ahi a i kineih ciang mite mihzatna lungkhamna ahihna zong tampi thugentehna in ung busak ung phawksak ahi hi cih pen gen nuam hang. A taktak a piang hi ve hi. Ko suk ah ko sung zang ok su hi sung ok su kei lai va. Gen zel leng in amah pil um nawn baihbaih kei in ah zong le kha ken cin ok su ka thah hi in ah dai thei lo. Ok su ka thah dai thei lo. Ei lai gen lo, Kawl lai zong thei, Kawl lai gen lo zong thei lo ka hi a. Pi Thawng Su nih kibawl zel maw, nidang la pi Bui ten thei ding, ka na sia suan pawl thei ding maw. Pi Thawng Su nih cih khat a man pen Pi Thang Su, Pi Thang Su nih cih a lel maw amah cihna. Ei na Pi Thang Su nih cih na. Amah cihna ka za hi na. Tua Zangkong va pai suk, hun nop lai ciang a, vanleng leng suk, vanleng tua bel tuang ngai nai keng in ah, a tuangte gen ciang ah, ka den sa bang hong kihawm ciang i sim dia maw, hong kihawm ei mah tuangte nai so leu cin. Tua le man zong mi dandan ci in ah, Kawl lai ki-at ka den sa la, bleh tawi pah ci maw. A bungbu a nuam a thei lo. Bleh tawi pah. Tua ciang amah zong mi lak a, a hi lo ding sam hoih ciang a, a neh phungsak in ci in ah, a lu bang lok zel. A ciang a, a i cihna mun nuamsak zel ci maw. A lu vik zel zel ci maw. A hi a leh tawi hi. Leh tawi kei le pen, a lu vikna mun zong om ding. Kei deuh ve. Ka pen thukim ing e cihna zong om ding maw, ka den sa. Tua bel ki-um tho ding ahi maw. Hih zong bungbu tawi sese hi. Tawi sese tuni-in ah kineih i cih mawkmawk pen a lungkhamhuai, mite lungkhamhuai, mite mihsakna hi hi. Tua ciangin ah piangtha lopi, piangtha kineih a, Pasian na bang sep a hih leh nuihsak thuai mahmah, mite nuihsak thuai sa hi. Cih pen i phawk dih ding hi. Kum 4, kum 5, kum 6, Lai Siangtho sang kah tenten tun pek kual lungsim nai kei veng in. Muang thei ningning a tang zo dia tang ding mah, tua mi a tan kei leh bel a pianthakna a et phat ding uh lai maw. Tuate leltak Jesu in zawh nopsa mahmah hi. Topa minthanna tang ta hen. Amen. Lai Siangtho sang mah kah deuh deuh in hui sungah zong kikham cing teng pen. Tua mi va zo lo ahih leh bel zawhna hong pia Jesu tawh kithih kha nai lo hi. Thei hi, thei hi, ahih hang kithuk kha nai lo hi. Neih lamin gen leng pen thei hi, nei lo hi. I Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, Pasian a nei minam na ci sia hi. Pasian a thei ci uh in ah a nei cih na gen hi. Tua ciangin ah a theite a theih gen zuahzuah lel maw. Ahih hangin ah a nei a tuam khat a om a, a neite a neihna dandan in ah mi zong pia thei, mi zong lungdamsak thei, mi zong hawm thei. Tua hi mawk hi cih pen i phawk ding deihhuai sa hi hang. Cih pen tuni-in ah i gen nop mahmah khat ahi hi cih pen i phawk ding deihhuai sa hi hang. Hi ci na, tua leh tu-in ah Pasian na sem ding tai zia na biak khua tungah bang gen nuam ka mai cia ahih leh, amah zong piangtha tai zia na, piangtha zi a hong neih kei leh buai ding hi pah lel maw. Piangtha zi neih kei leh buai pah ding hi. Numeite piangtha lote maw, huaisia mahmah hi maw. Huaisia huai. Piangtha lote huaisia mahmah hi. Hei a mu ka mai cia ahih leh, Naboth in ah, Ahab kumpipa in Naboth lenggui lo deihgawh ta dialdual hi, kumpi na pia. Ngai pih lai. Deihgawh ta dialdual ahih ciangin a nget leh la pia lo ciang an ne lo, tui dawn lo a um vulvawt. Ahih leh a zi Pasian phawk lo, mi gina lo, Jezebel kici zi nei ciangin aman ah a pasal a piangtha lo a, Pasian phawk lo a, phawksakna nei lo numei khat a na hi a, a inn sungah thuneihna khempeuh ama a ahi dungzui in ah nang bang ci thu sit ta. A gen ciang leltak leltak lungkham huai kei. Ci-in ei kumpi sam vel ci-in ah zuau thu tawh Naboth a mawhna suisak. Tangval in leng a ta lang a teci pangsak in ah Naboth mawh mah hi, suang tawh deng lum un ci-in ah deng lumsak ziau ahi. Deng lumsak in ah tua ciangin ah a zang lo, a huan luah ding in ah amah a paisuk ciangin ah Pasian lungsim va sukha a, hoihna tawh Pasian lungsim sukha um a, gamtat siat vilvelna tawh Pasian lungsim sukha um hi. Pasian lungsim sukha ahih ciangin ah kamsang pa manlang kithawi, kamsang Nathan, kamsang pa manlang kithawi ci maw. Kipa thu a genna ci ni, lungdam kohna siate tungah ci, ci ding ci, tun khat khit khat. Ni. Tun Sia Khua ci. A tuamtuam hi. Biakbang a tuamtuam mai a na kibang. Tun Sia Suan. Sia Kam No, Sia Kam No MC maw, tu tungah MC lut hi. Sia Mon, Sia Mon a. Sia Mau Bung Kim, kei cih danin Bung Kim, kei a Kim a mah maw. Amen. Tun. Upa pa, ye, upa pa tungah zong. Lamang pai suk la tanam, upa tu helo. lungdam kithukna hi le. Tu a pa nau ma, a pa nau. Amen. Ken Pasian nasem dinga kong apsa hi a maw, bawl, Lai Siangtho sang kah lecin ka deih ahi a ka ti. Tan 10 kong zawh loh hangin na cih bangbang ka zui dinga, i Pasian tunga na ngetna lungtup, na lungtup bang, Pasian deihna banga na khiatna bang ka mualsuah masangin i pang ning, kei hatna tawh pang zo kei ning. I pang ding hi, mu lo hi mawh kei, i ci a kei lo. Tua hi leh mihing hatna tawh pan thei lo ahih ciang, kei zong Pasian tungah thu ka dah nget a, Topa, ka tapa.